Ihi, ccix-nneɣ Lḥaǧ Racid, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ awal ɣef Lɛid Leḍḥa, lɛid tameqqrant akken s-neqqar nekkni i tmurt-nneɣ dagini, ɣef uḍḥiya diɣenni, zzellu n wakraren, d acu i d lmeɛna-s, u d acu diɣenni tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ ɣef kra n leɛbad ttxezziren kan ɣer lqima uxerfi neɣ ikerri, ur xezzren ara lmeɛna-s di ddin, di tudert n bnadem, ssuna-yakini n Sidna Ibrahim Lxalil. Ma tzemreḍ ad aɣ-id-tawiḍ cwiṭ ɣef wayakini, ɣef lɛid diɣen, amek ara yili, ad sawḍeɣ ɣur-k. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Tamezwarut, ad neɛlem kamel lɛid d ssunna n jeddi-nneɣ Ibrahim ɛalayhi ssalam, asmi i d-yumer mmi-s, asmi i d-yumer Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal, i wakken ad itqerreb ɣur-s, ad yezlu mmi-s, imi t-iwɛed yiwwas, ini-as ma yerzeq-iyi-d Rebbi s dderya, ma yebɣa Rebbi ad t-zluɣ, ad tqerrbeɣ yis Rebbi ɛazza wa jal. Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal ijerreb-d Sidna Ibrahim Lxalil, yufa-t-id yesɛa lwafa, yesɛa ṣṣidq, imi iruḥ ad izlu mmi-s Ismaɛil ɛalayhima ssalam, inzel-d Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla yiwen ikerri d aneɛluf i lǧenna, yumer-d Rebbi Sidna Ibrahim yezla-t, yetqerreb yis ɣur-s s ikerri-nni, وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Iǧɛel-itt Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ɛan ṭariq Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ssunna ila yawmi ddin. Wass n lɛid tameqqrant, ttqerriben lɛibad ar Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ma llan g lḥeǧ s debḥ n lhadyi, ma llan dagina g tmura-nsen, ttqerriben s debḥ l-aḍaḥi, ad izlu linsan l-uḍḥiya, yeɛni ad izlu ikerri, neɣ ad izlu amaɛiz, aḥuli, neɣ ad cerken kra n lɛibad i wakken ad zlun azger i sebɛa yid-sen. Ssunna-agi d acu-tt? Mačči lɛibad zellun aksum, wa innama lɛibad ttemtatalen, ttaɣen awal i Rebbi i ten-id-ixelqen, i sen-d-ifkan ṣṣeḥḥa, i sen-d-ifkan lehna, i sen-d-ifkan lɛeql, ttqerriben ɣer Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal. Iqqar-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ulac lɛamel ṣṣaliḥ ara yexdem bnadem ass n lɛid i yettwaɛeḍmen, i yettwafeḍlen, i yesɛan lajer, f ara iraḍi Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ɣef lɛebd-is, am ara yetqerreb ɣur-s ad izlu ikerri. ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله عز وجل من إراقة الدم، وإنها لتأتي يوم القيامة. Yeɛni ikerri-nni, l'uḍḥiya-nni, lqurba-nni, ad d-tas yawm lqiyama s idammen-is, s ccɛer-is, s laḍlaf-ines, yerna idammen-nni uqbel ad ɣlin lqaɛa, ahen ad wwḍen ar Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, iruḍa fell-ak. Kul cceɛra ad k-yefk Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla fell-as ḥasana. L'uḍḥiya-agi, mi ara yetqerreb yis linsan ar Rebbi lɛalamin, ad tt-yezlu, ad yini: بسم الله، اللهم منك وإليك. Ad tt-inwu linsan ɣef twacult-is, ad tt-inwu linsan ɣef kra n win yellan yettɛicin yid-s, ama yella lɛebd fi sabil lmital yettɛici ɣer imawlan-is, xas iwḍa, izmer ad d-yas ar baba-s, ad zlun akk yiwet lɛid, d acu kan s ccerṭ ad tt-id-yaɣ kan yiwen, umeqqran iɛeggalen, neɣ ad tt-id-yaɣ mmi-s, ad tt-zlun akk fell-asen, ad nwen akk lajer, ma ca Allah. Tumma, mi ara yezlu linsan, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-aɣ-d l'uḍḥiya-agi ad tt-nuḍu ɣef tlata. Yiwen lqism, yiwen nnṣib, ad t-nečč nekkni daxel n wexxam. Nnṣib nniḍen, ad t-nṣeddeq i lfuqara, i yigad ur nzel ara, ur nesɛi ara, ur nezmir ara. Nniṣf wis tlata, nnṣib wis tlata, tzemreḍ ad tehduḍ i win i k-id-iqerben, am akken nxeddem, nettɣafar-d yis tiwelliyin, ɛmumt-nneɣ, kra n win yesɛan fell-ak idammen, ad truḥeḍ ad t-id-tɣafreḍ, ad terzuḍ fell-as, ad temsamaḥem, Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla yettnezzil-d fell-aneɣ ṛṛeḥma-ines. Ma d agla lɛibad ur nzel ara, lɛibad ur nezmir ara, ilaq ur ḥezznen ara, ad ɛelmen Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ɛan ṭariq ssunna n Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, izla fell-asen ucliḥ n Nnabi ɛalayhi ssalam, asmi yella yewwi-d sin wakraren, كبشين أملحين أقرنين, izla yiwen, ini-as: اللهم باسمك اللهم, wagina fell-i akked lɛaila-inu. Yeṭṭef-d yiwen ikerri lɛali bu wacciwen, yezla-t, ini-as: Ya Ṛebbi, tagi d lɛid, aql-i zliɣ d laǧer ɣef igad ur nezmir ara n lfuqara g lumma-inu. Ṣafi, lɛebd ur nezmir ara, tamezwarut, yezla fell-as Nnabi ɛalayhi ssalam, ur iḥezzan ara, yesɛa laǧer. Tis snat, ur t-ikellef ara ccṛeɛ i wakken ad iruḥ ad irḍel, ad iqelleq iman-is, ad s-yini ad zluɣ. Walakin lmeɛna-agi, ay atmaten, ad naf imezwura-nneɣ ḥṣan acu teswa lqima n lɛid. Llan igad i yettheggin lɛid aseggas kamel, ad yaɣ axerfi, ad t-iṛebbi, ad k-yini nekkini ur ttseqqiṭeɣ ara lɛid, xaṭer tesɛa le principe, tesɛa lmebda daxel taddart, lɛibad akk zlan, ad ččen akk yiwen imensi, ferḥen kamel, yerna mi akken ara yezlu, iẓra xas yuɣ-d lɛid aseggas yettɛettib, iẓra Ṛebbi sebḥanu ihegga-yas laǧer, iẓra Ṛebbi sebḥanu ad s-id-yexlef, iẓra Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella ad irfed aɣrum-is, axxam-is, ad yejɛel Ṛebbi lbaraka i dderya-s, ila ɣayri dalik. Daymi mi tenniḍ yiwen uqbayli, ad k-yini: Awa, ur ttseqqiṭeɣ ara lɛid. Tafeḍ lɛibad kamel zellun. Walakin iseggasen-agi ineggura, llan kra lmutabbiṭin, yeɛni llan kra igad isfunnugen, i sen-neqqar igad ismendigen isufa, ad iwali lumur nniḍen kamel qeɛden. Acu d-iqqimen? Ḥaca lɛid ilaq ad tt-ikkes bnadem. Ala, lɛid-agi d rremz min rumuz ddin. Ṛebbi yeqqar-d deg Lqur'an d ccaɛira min caɛair ddin. Yeqqar-d: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Le fait ad d-tawiḍ nniya ad tezluḍ, tina d ṭṭaɛa, tina d linqiyad, tina qqaren-as tettaɣeḍ awal i Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella. Win yettaɣen awal i Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi ɛezza wa jella ad d-ifteḥ fell-as. Ma d wigi i idaɛun, ad k-iqqar ur zellut ara, ɣlay cci, ad tesnegrem laḍaḥi, acuɣer ad teččarem akk iberdan d idammen, ila ɣiri dalik. Wigi, yeɛni, lɛebd ad sen-ihdu, ad sen-idɛu s lhidaya, axaṭer ma yella wamek, qqaren-ak awufan ad nettemɛanad ar wayen n lɛali, wa nesɛu littifaq n way gar-aneɣ ar wayen iḍurren. Tella lḥaǧa iḍurren, ilaq lɛebd ad d-uɣalen ar tirugza-nni n zik. Tirugza-nni ttemtafaqen lɛebd, ma yessker-d yiwen, ad t-xeṭṭin i tejmaɛt, ur d-ikeččem ara. Xaṭer lɛebd mi ara d-isker, ad yili ifqed lwaɛi-ines, izmer ad immaẓeḍ, ad itɛeddi ɣef yelli-s n lǧar-is, ɣef tmeṭṭut n win i t-id-iqerben, ad tuɣal d lfitna. Awufan ad ttemɛanaden lɛibad ar nnaḍafa. Aql-aɣ i teswiɛt unebdu, nɛedda deg unebdu, ahan abaraǧ n Taksab, aman ahan nḥader, abaraǧ yuɣal ulac deg-s aman, mi ara nwali kamel acḥal lɛibad i ifuden, acḥal lɛibad i yettɛicin deg waṭṭanen, ila ɣayri dalik, awufan ad nettemɛanad ar nnaḍafa, ad nettemɛanad ar wayen fi ɣ-d-ǧǧan lejdud, d wigi ara ɣ-isduklen am twiza, am tejmaɛt, ila ɣayri dalika min lumur. Nniɣ-ak tura l'uḍḥiyya-yakini, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tɛiwdeḍ ṣṣifa n l'uḍḥiyya i ilaq ad yezlu bnadem. Ṣṣifa n l'uḍḥiyya i ilaq ad yezlu bnadem llant tlata. Illa ayen umi neqqar lɣanem, ikerri, ulac acu yettufḍlen ar Ṛebbi ɛezza wa jella am ikerri. Ma iṛebba-t-id bnadem, ad yili yennekmal, ad yetqerreb yis ar Ṛebbi i t-id-ixelqen, axaṭer tagi d l'uḍḥiyya, d lḥaǧa ara tenwuḍ aql-ak tefkiḍ-tt i Ṛebbi, tezliḍ-tt i Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, ibtiɣa'a wajhillah. Ma ulac ikerri, illa kadalika ayen umi neqqar aɣelmi. Aɣelmi-agi ad cerken deg-s rebɛa, xemsa medden ara icerken deg uɣelmi. Libil. Ma ulac libil, ifka-yaɣ-id Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella kadalika abeqri, aɛejmi, ad cerken fell-as sebɛa n twaculin. Ma ulac aɛejmi, izmer ad izlu linsan ayen umi neqqar lmaɛiz, aḥuli. L'uḍḥiyya-agi, ma d aɛejmi, ilaq ad tili tesɛa ɛamayen d asawen, terẓa. Ma d ikerri, ilaq ad yili fuq 6 chur. Ma d aḥuli, ilaq ad yili yesɛa aseggas. L'uḍḥiyya-agi, ilaq ad tili tennekmal, bimeɛna ad tili mačči d taderɣat, mačči d tin iḍeɛfen, mačči d tin isḥirejdilen, mačči d tin fi sabil lmital, umi yettazzal yiwen n lɛuḍw di idammen-nneɣ, ur teḥla ara. Lɛuyub-agi ilaq ad ilint, ulac-itent deg l'uḍḥiya-agi ara yezlu bnadem. Ma ɛada l'umur-agi, ikerri d ikerri, ad itqerreb yis linsan ar Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall i t-id-ixelqen. Tura, awal aneggaru kan ɣef lɛid-agi i d-itteddun, d acu ara d-tiniḍ i wid ara d-iwalin? Awal aneggaru ɣef lɛid, ilaq ad neḥṣu lɛid d yiwen wass i iɛeffu Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall ddunub. Yiwen wass i ttḥuǧǧun lḥuǧǧaǧ n Bayt Illahi lḥaram, anda deg Mekka lmukarrama. Ilaq ad neɛlem ass lḥiǧ d ass i iɛeḍḍem Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall, iɛeffu deg-s ddunub, ittqili lɛibad, ttemṣafaḥen, ttemsalamen lɛibad, ttemɣafaren. Mi ara mɣafaren, Rebbi yessirid-asen kamel lxaṭaya-nsen. D ass i ilaq linsan ur iɛeṣṣa ara deg-s Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall i t-id-ixelqen. D ass n ṣilat ṛṛaḥim, xas tesɛiḍ un différend gar-ak d gma-k, lɛebd yesɛan laǧer d lɛebd ara yazzlen ar gma-s, ad t-iɛaneq, ad yemsalam yid-s, ad yemsemmaḥ, ad yečč lɛid-ines, xaṭer nekkni necfa-d is 75 d akessar, xas tezliḍ i taddart ikerri, mi kul tawacult-ik kamel ilaq ad tkecmeḍ ɣur-s, ad ten-tɣafreḍ, ad teččeḍ deg lɛid-nsen, u Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall iɛeffu ssayi'at, u Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall itqebbel leɛmal, ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen. Ṣaḥa ɛidna u ṣaḥa ɛidkum. Wassalamu wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.